Dus het trekt me wel terug. Laat wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan zien. Corruptieschandaal is stapelen zich. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Cultuur TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Cultuur TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Cultuur TV, Suriname, altijd dichtbij. Wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Disna presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u ziet, dan zit ik lekker op een bank hier te Fort Zeelandia. Waar je dus, ja, meestal in het weekend komen de mensen hier relaxen. Ik zou zeggen, hier is schaduwrijk. Ja, boomrijk. Heel veel bomen, heel veel schaduw, waar je een beetje kan komen relaxen. En niet te vergeten, hier te Fort Zeelandia hebben we ook het fort. Ja, dat te maken had met het 8 december proces. Maar vandaag gaan we in gesprek met de heer Tio, geen onbekende op ons platform. En we gaan een beetje praten, babbelen over de most hot topics nu op dit moment. Dus dan praten we dus dan over de stroomprijzen. We praten over de stroomprijzen sa president ik besluit dat China en in de meeste gevallen laat hij dus dan de VP achter na heer gebeuren. We gaan ook praten over de case Benny Miranda sa ama ik denk over a case. En niet te vergeten veiligheid in Suriname. En als laatst de motie van wantrouwen. Ja, een motie is ingediend. Pedemang zegt vertrouwen op in president en dat is gedaan door de NDP. En ik wil graag weten hoe hij hierover denkt. Dus hij bisa ama denki precies dat een motie die of ondersteuning ook kon of ondersteuning nog kon. Waarom hij denkt dat de NDP met zo'n motie komt. Einde van de rit. Alston Sanayong in gesprek met Tio. De meest bekende man wanneer het gaat omtrent de mode hier in Suriname. Met tegen dat pas nyamen kong, you know manangamang. Hij is woonachtig hoe heet daar zo ook alweer, Mungo. En hij komt vaak genoeg naar de stad, omdat hij zijn business draaiende moet houden. Tiki cha. Dat want je komt inkopen doen en dan ga je daar weer verkopen Franse sitcom. Alston Sanayong in gesprek met Tio. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Cultuur TV, zoals ik eerder heb aangegeven, dan gaan we in gesprek met de heer Tio. De heer Tio, geen onbekende van ons. We gaan gelijk met de deur in huis vallen. Tio. Lek van jullie aan jou, zodat je het ja, wat moesie voor wantrouwen. Dien in Adiena, isabi en NDP kon nga moesie voor wantrouwen takjere. Alla den punten sa de mankarta aan voor Pan American, voor Ouro cases, voor Sabaku project, voor Karkong om een project.
tak ja, helderheid nog in de tori dat die. Dus op basis daarvan, dan ga ook de besluiten sa president, etekelijk de stroomtarieven, maar dadelijk ook contapatori dat die. Tak, ja, de man zegt vertrouwen op in president en de man actie vervroeg. De verkiezingen, weliswaar, na zo de man voor NDP teken, maar we lukken een vergadering vandaag. Dus unosa faode na atra vergadering suma nanga suma oteken etc. Do you hear a story dat die sango om in you? Volgens mij bijeen dat we een barra sana wan odi alasma isabi vice-president wanneer moet president VP isabi ja en de minister alasma in aksanang isabi no baru odi go na benaland ja ja loko ato dat mi ato dati maar de mi dat dat me la fupti soto metak yong of anga de moya yong no de president tolia saide de man abe begin to yalia fesi no adi for ki se do traiari in for 12 ne mo bi anga tori dati dan de mam go do heso rek baka de go accident self baka fu saide me ko ka ngaso wa musi isabe ma me de kado ano gimiere dimit pak se ato dati ano wa butori to isabe wat ano no yo ko story self tak ayon dati sorry era NDP era amine te ko uno mina abuna mi ati isabi mamina wasa na ching an altay te metaki metaklek fa de sande isabi atodis na wa portori en na wa por idee ano no yo ko sorry self tak ay ik ben NDP mo soru tak mitranga maar ja mino fena tori fo apen American tori dat tu amon dat tori bella sina pot god apen dis bangi na palace god we take fail daw konanga musi disi ana woko to usref mus de kiptiso udom ko wan story tak lukuno ay NDP luku so tak lukuno uswo kombaka ay mauna NDP wo buria ator eva takpe aforkisa bohori in Mei dan awori ini bijvoorbeeld maart 3 jaar 2025 ana wo koto konati alasani no uja for kiseteng en usapta kinono na popokanda teng isabi ana wo ko mino fenembu ja dus eigenlijk je etakitak na wo taken grofu strati manale kwa loose alarm eigenlijk de man nakima want eigenlijk if de man zet een procedure in nou een vervroegde verkiezing maar lang awap het na eigenlijk maar jari isabi you vindt dat na eerder de man bem konanging want you kaart net aan tak saide de man ook eerder en saide you denk tak eerder de man ook konanging is va in Taiwan uda Forcelandia pede be safu pede be pot de safu ja ayauston en pems do ya no ja dan anawan koma kelki pesi mis do ya want de bus konde sef me fustante me takito na takina mina ko taki olan sitonga pems do ya me taki dipi okanistongo de okanistama fu me fustang on dati de foto sama fu me de fusta okanistongo well on dati me de taki na ometori be psa fesi na ometori psa fesi pero me kakang so atori tak luku sabe que passa are que eles no bom luku inatua dos donja ano bom sabe que passa modina musi di sabe que passa wan trowo sabe que passa requeren sabe que passa for ana for frukenga na for kisen ja madama no doen ja de mano doen mas saide meki ini atendi si fosi di afor kisen e kondo kaba o de 1 voor 12 no 1 voor 12 paulo chesoi da dio kono de sang e boteken na sandati sang e wanu ni boteken gide sana sama takluku en so tu busani ideki yo kondu ofu kande so tu deki yo abi fu yo ko kenki aforki se datem fu kon moro furku gide sama taki ai to be wole mei ai da ko no nga ai nya martia no bika saide sano be wakabung da no fosi o atilala ano fosi wesi alasani na wan politiki an fal dape ya yo ja oso yo kosmi yo taklu ku sajo kai taki
Maar mij no anju kan mij wan busconde sama. Mij verstaan libi ja mij wakata pas strati. En a strati die is ja. Abi wan universiteit. Mij aba diploma fen. Ja. Mij scan. Alla de politicus ja die is don ja so en mek den barbari. Zij de mek de mij kost don dape. Voor zij de naf ko una ma wiki manteng da ma utaki me gos don nyogo yepi des mafmi. Ja. Io ko yep des mafmi. Maar meu ko sukufu sakafu tutok. If meu so babi swembat. Meu wani meu so babi swembat. Je verstaan. O me sani meu wani tutok. Dus dat de sandi de mai meke ya no dat dus na a populariteit voor de man. De mai wani so taki luku o populair hebi en da wo du sani sang a people kastaki utanga. Maar ja, wakti you beurte a 2025 nader. Da we gwa stembus. Da NDP luku even oudo baka van oudo mo. Ja. Maar je vindt niet, want eigenlijk een motie die in ja, de man voor NDP tekent ba. En het is de bedoeling dat een vergadering gaat door, want een vergadering verda. Zou je advies bij de comité abop man? Ja, de man teken of de man fika saya zo gewoon zo. Maar sowieso. Nou, een vraag voor je. Je put mes maar bij je. Je taki omdat mina abopper. Damo. De man nou teken. Nou, af de mape. Kan de wai save sabi kan de tama kabo ando go so de tama sabi da man teken. Ama pota ke lukune ya la fasi amugo amuwoko. Mami no de tak de mabi de ma udwa sandati. Wada de save yo gwa usu. Fuku. Kan de man ko skas ben furu in 2025 kan ya mei. Da afas ki se o da in 2025 kan in maart da ko skas no spang. Da ya gwa want to put burku baka moks da want to nyuwang. Dus de man no wani so en mi no de kita ka opsatu. Nooit jou pas af ja pe nou doen. Ja, omdat men stel je afvraag omdat in een kies voor Pan American, maar dat bij de one kies dat je begeven aan dat jere wat betreft een kies dat die preskan waar je passeren. Isabi toch? Dus maar die is nou gewoon algemene kies. Isabi toch sang eigenlijk de man formuleer dat jere na desandi sipsa. Dus ula sa vertrouwen in amang. Isabi de toestand dat je haalt door elkaar of je tak etetakere. Ifabego om een specifieke case dat hij daar eigenlijk ook kan samen. Oké, lukono. Sanasma konkuru. Sanasma echataki. Sanasma shushu. Ja. Sanasma enya de igi brak. Ja. En unabi eenheid in a contradictie. Na soso moni we dekitaki if mi fenya mon dati da me bon. Maar die is donc ba. Je lek wan politicus aan je konde. Dat iemand alles aan je profek. Ja. Je verstaan? Want faisi me stem. Me ko stem gi profek sani. Me ko stem gi na max sani na bumbusa me ko stem gi. Alles aan de profek. Lek fai tai gi me tak luku na gerina of na blakam de. Je verstaan? Maar de man is unaba eenheid in a contradictie. Dat a contradictie draai zo boeria. Want luku a discrimination in a contradictie. You lek wang we konatori fa Pan America. Ja. Just dong you want you volk mu libina wang. Dat je moest ko one day lek voor na planja. Dat je carry so na volk dat je tayen tak luku. A discrimination mi no lobe mi no wanyeng. Mino wani taki wan understand mo koso wan black am kairen of so of wan black am mo koso watang luku aude aini ikan gastra fastandati unom discrimination nga usrefi libi bon anga usrefi te desnese kong ina konde taigi desnese taki you abi black am ook tina konde ma de maneri feri chiso ma mi libanga de mandati im kan fotro de ma in dule ke fotro de ma tip chiso alin de ma ko aba agwenta nga libanga you. Maar if you ne sorry a blaka, taki luku, ine sorry no stani, taka muso abalo biga blaka, of as nesi, no so a Dominican, no so akumasa eko ina kontak luku a blaka teikong, imus abale speki gamayare. Dan, yesonen taki im luk bunanga blaka teikong, de mana fufurmang, de mana disi, dat zei de kepsa. Isi va de blaka mai furi na konre.
code voorzichtig, want men ship ook toe items bij Hindustani en Furu. Is dat toch? Want code voorzichtig naar bewoording. No, me kwam net tot dat. Ja. Isi van de blaka ma efo na kone. De ma taki na blaka ma wang e Furu. Na ome Hindustani boy. Sai fufuru. Ja. Moro blaka man. Maar une sabi mana teye waka le fam tay tak ma stratima. Dan me yere de tori. Maar wan pisi ook toe. Den blaka man de ma mek den blaka ma la so inasranang. On that side de kepsa. No one say pem go mi a foto tap mi teme go ala leisi. Ala pem ko yelo ko manga sker ai. Ala pem go yelo ko manga sker. Wis mi no wani furi mo furu you. Want mi na blaka skapu ano mak deso. Ep mi koskuro ko ina prespa Hindustani euroko. Mi fenwa euroko, ep mi kompas no isi euroko. Mi fenwa euroko. Ja, mi want bardeng man. Mi want taigides man. De want sang e por blaka man. Tak blaka man e doge na konere. Ano blaka man wani. Ja. Na a president sa etara konere. Ane sol lobby, ane gil lobby, ane soru fom polibe. Nanga usre tak bas barasa usrefi. Na dati etara problem. Okay. Daw go na apisipa in Amerika. Ja. Apisipa in Amerika. Dat betekent dat je jouw concurru sanamang una eenheid. President be moest dona oso. Me esweregi 1000%. En sumano at buronami mine spananga you. Ala de mo sabe kaina tori. De manat be moest dona oso. Papa. Ala weta fu Europa nanga Amerika we want tek konja. Sai da me kune tek de weta konda de weta lista konja ook tu takiluku president if you nen you chinen kara trasei takiluku asutu wan mankiri no so aduso wan sani. Oso blijf thuis. Rustig, onderzoek. Ja. Maar jij nou wani. Je pus no mo de mafia pus abaka. Tak no ano kang. Maar je shik abigi balak ini ai. Tak abde ini ai. Ete you want ureng ma we shini ai. Ja. Dat mek met tagi takisrana mang una ine jaso. Wis manga you udenu wan quality. If mi no uroko kring. Lek fasani mus uroko. De trasma se loko me say ai. De loko mok tak. Fa this thing is so. Isabi. Feitelijk. De you disi. Fei pay meneer Brunswijk. Na embe mus don lek president. Wis ada oso. Ano firembung. Met taki. Mana so ade. Ala prespe mi waka. Yum tek presi. Maar als ik over die bangamang, dan mij chiri. Ja. En terugkomend op Atori dati, want dat we abra topic nu de want misschien zo terug tegen Iwango. Isabi de stroomtarieven pas aan, staatsraad bewijziging af, isabi to. De ma bewijziging af. Isabi vakbonds bewijzigen af, isabi en dan dis ano afos leisi sa president Edwin en dan amang etika besluit, isabi to en amang edruk den prijs godoro en dan meestal ja toch Matio Arkides wanda sa amang edu in de meeste gevallen damay tekaplin damay gue damay lipiu voorzitter in Atori VP Brunswijk. En in de meeste gevallen aman dati ne wan bemoei nang Atori dati amay fen yawo wakti president. Sa you fen about a hertori dati? Mi me daki bawa leisi to. Tak de sang fe ya pay do nga abop. We shire sani. Sa fe ya pay e do nga abop. We si ada san dati ala dem bal sa de play de scope gi abop. We si ala de san dati. Isabi, luku ator disi. If you start rast, tak luku. Gogo luku baka ator of ABS. Parke na to dati. Dai gogo luku. Fa asan musuroko. Luku ala dem bon. Taki luku uno de eens na nga stone press na nga sa say want do. En uno leki a start rast say musgi advies.
Sa wes dong na tafara ala de etaki fakone na. To taki statra dat ko na fakone na we taki. Im arki unutu. Da you ne arki de man da je tek ator dat da je chago na you. Pe apres baka famang. Abra se ja sotok. Kabinet, presidential cabinet na dyan ang palace. Amay charen go jaso. Yeah. Da may charen go na abra se dus ala to say. Da may go keno kut e wang. Zonder VP. Want VP? No, de eens. Man, am I doing it? VP takiluku meneer Bomui. Doe wat je wil hebben. Maar ik bemoei niet. Maar eenmaal. Misschien ik batak ai. Dan VP, wana no wani. Ama go teken. Ja, klopt. Maar de maiki die VP. Maar ator dati. Kaya si taki de lespeki. Ina lespeki. Ina firiga ap konde de peyecha. Ina maniri lek wan president. Ja, you edeki fi you wang. Ina edeki de trasma. Luko akas bon pres no de. Apti kas bon pres no de. Wan figo bay no de. Na ensi van tap. Dan wan dama wan vrouw sa abi 615 nga 515. Be asma be abi abela ya bom dati 5 tok kolu. Arki mi bung 5 tok kolu of 5 tok kolu abela ya tinkas bom 6 maanden geleden. Kotak soft kan de 9 maanden geleden. Be asma wan jong boy be korepsa. Da asma no ap no uitweg dan kadamantak jongen. Mijn gasbom is leeg. Help me nou. Laat je Jim nou alsjeblieft. Ik geef je wat 5 SRD. Mi man. Je pot dus maar dat pina no de. Asma na masra. Maar asma bom klari. Asma abi. Wan pching 6 tokolu. Kwabela ya kasbom 5 tokolu of 5 tokolu. Isabi. Ano bedoro 6 tokolu. No asma pa yo 7 tokolu. Ja. You love sran asma. Tell me if you love me. Tell me if you mean me. Tell me say you don't have no chiri chimi moro. Want wara karek motok ba. Sa chiri ba. No you making me chino no de. Sa me making no de kisam abi. De no abu bon sorgo. Trama jompo ki de sre favorochi. Trama anga de srefi. Ali ko tranga gide mang. Je verstaan. Ja. No kasbon prijs eko ete plus tron prijs op gidesma ete. Pedesma fenamoni giyo. Je gidesma 18 barki SRD je gidesma. Dat desma go na bank. Amoni no de. Desma yere taki 6 oktober a kartafi amon kartafi tekikba. Dus we mix de tori. Je verstaan. Dan je kies om mijn money en taki. Dan maak je om $1 miljoen. Voor kan powala kon je baka. Maar je taka money bung furu. Dan je chier me more op. Voor zij dan maak je op een astronprijs. We look no. We taki stom dat pena. Afo baka dan baka. Na ba je bij astrom no. Ja, maar wat ras heeft kon sakap chinso. Ako sakap chiso. Maar je sap taki je tiwan kondre. Isap de naka volkheid van konere tok te you koston. Isabi tok tak bo pala sani e fi kontra konere petit fuck up. I droka mo gides magba. Lek tan bu gides mano. Ino ko gides ma. Ano ya gides mano want a price fast strom. President teken ba. But teken tati na ome sanye du ine arki afalok ine arki de man fiu. Dat de man mi export den. Ja. Ah, bo export den. Want tem nu kufta pa Facebook no de. De mai kosa VP. De mai kos mi fosse te gevaarlijk. Mi no safside. Dan you dong dan dis dati na ngasani. Maar tama bet teken bulang o mesani. Da we moro do ya. Ja. En hoe ap het tu topic Tio. Wan fuden topic na wan criminaliteit na ngatori fu Benny Miranda. Ko bigin na ngatori fu Benny Miranda. Isabi fa you reageer tapatori dati of you no reageer sref nen tapu? Bena tori bena me wan bomina to le pese me takwa mofu. Onati e fi luku
Bas Miranda, a moment de mi miti, sama Facebook de mi miti, nem chairman kon associé, radio. Even look at Facebook Yoshibanga Yoshimi. Ma adedi umitanga mang. If you look at Facebook, Yoshi de masa de mas napu. De bon fo mama de dati. Sa ide? Ona de ma fita ka ma be bale de kakel. Amay taksa ni fu abop. En dat ben je om een jaar geleden of pas? Apsa fo yari. Ja. Dat de ma be van mamang ba? Ja, apsa fo yari. Ilu ko de ma fesi. Mana no. Dan bigi suite de mano. Wa tramay tapenga ma yo. Mi takli ko no ma na bas bi ndaja. No mga mang bas Miranda. Isabi. Okay. Ama minom lei utak dape ucara ma na studio. Ja. Maar bas Miranda be wan trong woordvoerder voor Abop. Maar dit is Bordeaux. Amana woordvoerder baf Abop. Snap je? Ja. Maar nou. Wana drape awre even bende. Ja, want dan dus maar bigi bel ko in studio in a sende tak radio in sende tak ja, ama ook op partij. Dat sama tak me direct op in partij. Dat sama tak welcome Miranda de auto pisi nga man in a studio. Ja. Ja toch? Oké, u kwadoro se maar so wan bigi bendol. Maar oké, me no tak ama ama prat so tintin euro gi uno. Isabi wanga ma sluit vrede. Da man gwa brafo no. Da man gwa brafo no. Da man go su kwa posti na brafo. Da brafo libli banga man tiso feipei. Isabi amato altijd on nakip chin chau chau amat no libi go na tamata wa safati malek mi mga mana sam de for yari. Isabi amana kama wa chin chau chau. Mana no. Apos sama wani ano ma fereng. Da man bikos Bordeaux no. Wana Bordeaux, tenat na Bordeaux, ligeri Abop. Maar wat positie ABD? Ama wan woordvoerder. Ama wan tek posin Abop ma ikon no-lux ikon. Ino sabon teng apartheid geboren, apsin ko ma iwan kontrol wan sa in apartheid. Je moet even wachten. Ja, je moet even wachten. Isabi, da ama bige store no tanga no. Maar fade ma fa mamang, mino takabong. Ja, wan tapijn. Ja. En no man aber recht dat hij ook toe. No man aber recht. Van je taki zo de man maar want je jude maar be fali aan ook toe die be taki to na amada. Maar de man sokka na teme taki to. I muyere teme taki. Mine kosi ma mine kosi you. Me tagi if you wele de me tagi once an committee saka hati. Mam no kon kosi committee yo mato. Ja. Isabi to wat mi sap tak bus kon resma. Una respectisma. Wat famija. If mi danga mi mani na mi danga mi mani. Mami opvoeden bunka falak, no me crap boy. Mi ano takto kuwa kama, mi ano nekita kuwa kama, mi na takto kuwa kama. Dus mi respecti, maar mi ap mi maneri na mi self kwangen. Dus atorif Miranda, ama ekosi ala mongomang. Iya, ama ekos alas bang may kayo da may tagi yung mama disi, ama iwasi mo bakla konde. Mar, de ama be kosi. Pe basia nanga kapten nanga den desma sa ligeri takia de manakamang dan una eenheid dan abopo lasisma omdat nanga abop ne bomina to dati desma dati ben bar Miranda de nobesino da ataki feipei e boslek dagu siet men da je tak bunei de lansion. Je praat zo goed Nederlands, man. Die man praat zo goed Nederlands, man. Klaus, die man praat, jongen. Ja? Dan, amang, deso ambo schof. Komita he grond tapu. Want, so kosa may kosi mapapaus. Ja. Sorry. Pedem bas yang ada kapten yang ada masajo pogamang. Mino takabung. Ma pedem manat de. Fue bara man taklukuno. Mana saya do ina respect yung tinengre da pe ko mama dis dati ano bunga mang me fuya jaso asene disi mi wan taiga man taki brada luku me saranga you mei ma stop nanga manir me brada anai chaigo na wan pesi de ma mo kon koli you wan mire taki na wan partei e payu en a partei de payu dati na walio wi partei en wafna dati edu ano bom wat you na buskonde sama da ye tampo da ye kos buskonde sama na shengi sefi
Feitelijk if him go no want ta follow ko de ta follow kini. Des ma ulu ko yang as de speed gi de mu speed gi. Omdat you egi follow ki koso. Last time de ino ta kina bi lobby na firi. And des ino kosi egi smaso kolek pa kosi. Stop na nga sandati. Inegi bu voorbeeld. Ala de ptinenge na so na so sami taige you. Na so iya na ya egi no bu voorbeeld. Na so negatief. Sani edu. Mi baliti de bia. Stop na nga sandati amoy mang suku money at dat na san fu yok boy want ko ya go weg ba. Yeah. Dus me power you, maar stop na nga tori. Des masang eligay taki abop takina abo pepe kena deswam gangster. Abo pa no gangster. No ma abo pa no gangster. Ja maar voor abob na agressief. Yere no. Marwina. Zolang je pot of Marwina. Je bent agressief. Omdat ano you wani. Marwina. Je hebt zelf makaner. Je hebt een Okaner. Paramakaner. Paramakaner. Matawires. Yes, ja. Paramakaner. Nanga Okaner. Na demoro ogri follow voor aliba. Omdat Paramakaner. Nanga Okaner di nasem liba. En dan. De trouwen rustig. De trouwen aluku. Srefit de matigo fok daluku op. De mana to foi. De mat nenyang. Det na alukus. Den doef tapse, maar de pasula. If you go fast, de man dat ne play. De man ne te tot 3. De man waar direct. De man te vong je gelijk. Maar de man vrij rustig, de man na vrees maar. Para makan ook toe. De man dat sweetie, de man lobby maar de man na ogri. Dus Marwina, dus unulek Marwina man. Wist nou wam chiwang. Plus de man ba olok sikta. Ala wam tisakobor na Marwina, ba olok sikta. Oorlog sikta dat. Zij bedoelt dan oorlog sikta. Oké. Omdat amang grandpa befeti. Ina jungle. Dus adanya bulu. Adanya bulu tok apa jungle commando feti. Pasa men toko abati makistamba. Amang pa feti. En de boy elibi ina sandati. Ja, de mano chai no ontwikkeling desma. Ondanks de taki barafo VP na ena VP na emocha ontwikkeling konanda. Maar efo amanabi amoni jamai desma. Efo amamu tekenda maseka mawina ana mawoko dape amawoko na yepe ma yepe ko de sama fianga ma yepe alasma ye fastang ma fna en bem set mawina lek fa des maitaki dat 100% bravo Romeo bravo Gaddafi VP ya igwe abo set mawina kon ma efu president Neshi Marwina lekuan presif eng aisi Nikeri damai ontwekal Nikeri pase koti alas moni egwa Nikeri Marwina na soso afal egona Marwina tang fayuani Marwina ontwekal dus di salete psa imuse luku tu desma umusu luku sanat oktu tewe kosi afei taki amanecha ontwikkeling kong na Marwina. Lukumik boto na Marwina komisi fana komowena a paskoti SD. Ma tego na albina a herbusi. Via jaso mi wan tak na ngayu. Minister van Oway. Ya kay maskama yongo. Echt ya kay maskama yongo. Feitelijk ik moet zo gewoon opdracht geven. Mino kombeki tak lukuno. Ai doen. Je moest koti albina passie. Ik geef je opdracht nu. Ja? Dat je een boos dan minoka yepi. Je moest kot albina passie. Las ipsa go opa passie pana. Fu rika na umofo. Nanga sa ipsa nanga helikopter ipsa. Nanga plane ipsa go na albina. I go luku. I pe ipsa go luku go opa passie ma fu pepe tondo passie en rika na umofo passie dape. Mi wan taigi you. De sasa we do. We si unu. Ye sa her passi. Tere na passi. De luku fa de wage stop na passi. Efa makis wan wakana makis wan pek na wagi. Na abokt. Dan my stop hard na passi. Da abusi bigiso. Peng amau parker in Jezus naam. Sama biftanta pa passi. Dan trawage re nak panya mereka na wan tra may reise kong. Dan de man se tude sani. Sana tina
stratikanti as grasi de. O regel hier dus if wan ik shoot wan kon in a busi. Amai tapi dus hier de tapu. Den bok tu taye ko in satra wagi na bok tu mi brada. Met tagi ektotori. Minister via mi wan tagi you albina pas muskoti. Onder ho na pasi le faye was you mofo. Wat je nyamo nif desma. Ja. Mek bananga you. Ja, abon tio want be. Ja. Badanga torifu MPS. Oh, you want op MPS? Say want tak fu MPS wat. MPS mi wan to dat even. Loko. Mi wan desma wan tori. Mi wan tra desma even. Desma ina bus kondere. Ja. En de man sang et denki. Fu kon bos abop na NPS story. Desma say denki fu lok moto. In NPS. In abop go na NPS. Je hebt het glad mis. San NPS be dugi you grandpa. A fosof you grandma fes. A pot da skoro. Want meer want mij tak no tak ja. Dat na orutori. Dis na new NPS. NPS blijft NPS. Isabi. If you kon dan tot dat die luku binnenland heeft. Maar weinig heeft. 3 zetel. Ja, je neemt 2 weg. Of je neemt 3 weg. Oké, je neemt 1 weg. Ja, Brokoponde heeft 3. Je neemt 2 weg. Sipaliwini heeft 5. Je neemt 3 weg. Dat zei je kon zoeken in binnenland. Zei je kon zoeken in binnenland, dat ik niet stem giyu. Buskondes ma udena yere. Me baliwi. Buskondes ma udena yi. Udena yere. Udena yi. Efi doko kori yuk moto. Fuko ko stem gi MPS on dati. Bravo. Dis dat nga dati. Yonya gasi. Kuya kepo felo pa misking. On dati mi ay lei mi sheng. En efi doko taki abo pa oppositie. Ye lei. If you denk dat hij heel zwart of go naar oppositie, je lei. Me kan me tegen you. De man kan callen we kom tot dat kom gwa NPS. Tas mij dat Holland e kosi bravo. Luku, Holland mi na partij. Mina zero, mina noti na partij. Maar altijd me kom op die partij. Usabi, bro tap si familie bi. De konsi ala te famille ko tap beaucoup. Tak me kom op die partij. Maar ik heb zero. Van die partij. Ik heb niets. Maar, Sami wani tagi wi. Mi wani tagi utaki ubusu konde. Meke wi kona wang. Ata utai ukofi kona wang tok da we tanga. Maar fi deki taki go join wanta partij. Dia sabi yusume. Dia sabi yutongo, dia sabi saya nyam mateng anga sabi fire libi. Da yo go stem ya partij yape. Me bali you kaba. Ja. Kaba, you know, wat apena nga wayaso, a criminaliteit ay ni sana konde boy, say pasa safe ay ni sana konde. Hide te op a koranti da ye shitag boy. Na urit sanep sa meshi tanga SD de ma eruf ma baka oso gasten tanga pension refi de mij gaan voerman. Bisa bitak fa model drape refi jong. Ahi. Ibe saben so? No. Maar ofa marubina, fa criminaliteit drape. We de betaki mawina de nanda de rofe kisa ma. Ma, snap na ipasa mawina. Na Paramaribo. Paramaribo ayana hi problem pe. Ondati uroko de ma efi akel epaimi abas epaimi kotak alawiki sorry amay gimi tudu su SRD da kaneme dai stong of kaneme dikome stong da tem kona alamena ya desaga ya bitasma jo acceptera woko dati wanta kana wa stranger o accepteren of kana wa mdeta sefi ana watafa ama accepteren matama just tak yung alasanya di wasakali sif mga mi frof may bayanga dep cikane bay for be 1 kilo kan de 60 bar ka 50 bar ki isabi mga dep tif mi dang dati egiri na problema nya konde dak plus ta maka woko ikago war planga yo fen money ala wiki kiswa money
if je liep bongen van bas vissuti, anaisai. Je verstaan? Dat na probleem van konde, me kaisi, roof en tamang, na meite se na mango pofu. Kan amadanga wan mooi meid. En mij tekent ook mijn telefoon, ik wil een nieuwe telefoon hebben. Is dat toch? En mijn telefoon is kapot. Is dat toch? Mijn telefoon is kapot. Is dat toch? Hey skat, no spang. Mag bij want telefoon je van money. Daar ik het pauw ook ta mando roba kama daar mo go to ama mesan. Maar libzi tamangoe. Daar je ret takyon, ama daar lekker neus. Ama daar matowarium no de. Of hanga dat die. Takanga ma fi ook toe. Maar zij denken Sefi, je denkt dat je dan een groep, isabi georganiseerde criminele activiteiten, want te lees den bericht today, je lees dat je na dima voor plus je ziet dat beelden nu die, maar dan ala wiki, een beeld ik kon uitpezen na voor mij ik kon in wagi fifi man, isabi. Ik denk dat je nou een team, want Bravo Serefitaki is de harde tala in je DNA taki. You know, pakasani no de isabi toch? Maar man taki eergisteren man is de man draait tapu drapen na vlug weg. De man tek wan sneezy money. Isabi toch? Mishandelen man. Faishi atori di skala sop jong. Amatak de man op tubarki man tapa strati moro faishi lekat atori di skala sop. Is na jala lau sana visi pot tubarki man. Aletia fufu mai fufu letia ini ya. Fufu mang nabi yu jana fufu. E fajanya man taki mi fufu. Amo furu. Ma atsadia go tutaki na ten tanga. Luko anya te fu bauta da fufu man ya be de fufu so. Anya te fu bauta. Ibabi fufu man de man be furu. Ma anosolek ala dei. Isabe. On lati ali betranga mano betanga so ali bino betranga lek fa no tadi mai fira pressure to pressure ya isabito on lati mluku mana man before ching da pa uso se man amano de wan furu man atem mek de ma ko furu atem tama mek ko to mek tama ko to oplector alam imire o menu stane manga o memang elect ma opta ka mai ser jari mama no bede so fosi ko takande wan sei biari geleden wan 4 jaar geleden maar no bede so maar ating mek amman konde wan so wan fasi na sister fa konde no maar luko ya fia jaso brada luko mene spreku anya brada sorry isabitok na takme takina interview de ma interview mi big up kruturu TV ala tenkba ye de na fasi en de ma switch PTD de bela man amay rekon ay kwai if na problemi abi ko takana mama nya do amantaki lukuno nyo kwai ma mi oli moni ba ya bon ko moni gimi if ya wan fe ba ke foundation kolu ni awan bolanga rek sante mudu ye tayam tak no span ko ye pa ora man amana wan sweet man dos luku de masai pot de euroko fia ja so mi wani sene wan boskop yu oktu sabe tok mene tak no wasani takinom duisani ma duyu sani angakoni en sabi sayedu en you sap takrisan dedu ye pianga ise Filibi gevallen gedea mfa de sutata man kia de bijvoorbeeld atamane de stuk wina de mastukina se fu la turanda ay ni wa aksi de sandati imbarikan taki ni kada nek tak de na fu yu ma du fu onda de au de fu de man dus biao nessa fa mutai guye man de masai pot de euro ko yare maniere ondati luku ano you want de euro ko dat yare maniere na a model yare maniere mami want tai gitaki udomo roko ni mi man du trasani isabito if ko tak bay voorbeeld fight ka mon dapek ba iteke wale si go suto ma bam bam ina suto ma mi man iteka smasanik ba ikie suten ano bung deke if na yupa if na yuma fa yo fieng alibitanga so mana tubia mana alibitanga na tu mana tubia tanga so mana tu ma if we gwenda sama uso e mara we go bangat mga man disi uno man tapo uno na takwe taki uno sutu des maman uno mesandel des ma uno kides mami brada no tekas ma libi ye tekas ma money ye kidas ma baka u stop na criminaliteit man isabi ugwa go busi
Amondi fu wale snape. Doa so lang tok. If fu amoni ka bay taki fu amoni bay pura if tak na yabe no go tekeng. Dai doa musa nang direct dai do kisma moro. Go doa so lang me ko po na furu. Dai gidan putai gidan tapa de tap pumang de ta orga fiu wan bung voorbeeld tak na wale smin go fu brada no for more. Nga monda tinang sim bay de sani ai seli ko stop. Stop nga sanda ti me brada. Me begunu ya me brada ya. Ano to sim nou shoot me ya. Of voor me. Nou wat torme taki. Nou want torme taki, maar we spreken het niet goed, maar desman om begrijp je dat in desman go voeren dat desman me kwam niet nou een voorbeeld amang egi tak want meestal de ma etta inasani hè de ma etta inasani tak isabito maar je boodschap tot slot kom het samenleving sadat bode me want hij desman tak hoort teranga desman sanda abop me karunu uno lasi bribi uno seru ede dago bay one pet usap taki abus konde partij de widea abop unabi na wanta bus konde sama dira mai hore kanyangeng unabi na wanta leider nya sapayo meke mas nya stawaiter fu bravo komoto anga sama jo holi rekene mo fu wi jo rekene mo tak ai na mayana brosweek mi asita man di sabi na Amerika ngala de go ai go tapu jani geschiedenis takina igwe if yo komoto nego potu wan tasama yu busko nanga mi taki nego potu wan tasama ke yo leider ala de sani fiu wo lasi ala mala onat na wan tasama pe no go du asande mudugi yu wisi a force ter fuwi e meke piki blunder ya yeno meke u tampone baka uno lasi hope desma fu abop anga mi taki fei pei isefi jape e fu wan pisande fi sef jape ne museka se kado sama poti ise fi sabi bala ana ise ana mitak na sama yak simi ne mitak ngayu ne mi so yu en teke me ino lobby kanef mi teke wa mi takwasani ne ino fi bung of mi kan bi ina leki mi kan mi ataki bung mi sam taki ma pi musif dati ma me kayu taki me ke ubus kone sama wabi a enait to kona wan bep a bob to kona wan de sama go join NPS buskonde yu aben klat mes ya ofenen noti de sama jago de eke fesman ade nyande go suku mana se fasi au de ke fosi gantangi fui. En u hebt het gehoord hier van de heer Tio Sanani en Baga. Loko Kore tap Tio Kotrove alating Tio. U hebt het gehoord. Hij heeft zijn mening gegeven. Ook duidelijk was zijn mening en zijn standpunt omtrent de kies Pan-American takere. Wat betreft Akis dat hij daar also hij heeft zijn statement gegeven over een motie van wantrouwen, zijn statement over de NPS en ook zijn statement over de criminaliteit. En om duidelijk te zijn, hij bedoelt dat hij go furu alisi dat je me kwam money. Hij bedoelt dat je if you go alisi ama bingo dan saide ja gomoro ja no gomoro tek amo e mari itek afiu ba igo itek sa afiu do musa langen no go eta tulaisi yo dede do kiu do musa langen mek de mati fiu de tap pa ko para fiu mek sta kiu amana yu fumo yon amor jama ya fende amaya do bis langen amabaya go pas nyama go musa magudu no ye ange egi sweti adatu mu do ma tan fu bia no bung. Ja. Duidelijke taal. Dus we praten het niet goed dat er beroepingen plaatsvinden, et cetera. Maar blijft u ons volgen, subscribe. Alsan Sanayong was op locatie waar we het interview voor u hebben gebracht. Ik zou zeggen, until the next time. En blijft u ons volgen, want we gaan zo meteen op pad voor meerdere items. Wat Europa.
hoor not lo tambri binus refi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, yeah. Some sea, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ja, dus het trekt me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan geschieden. Het corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in.